3, 2, 1. Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Duratun Malika Natandi, biasa dipanggil Ika. Saya dari Polri D3 Kepelawatan Info Teknik 9 Kes Bengkulu, dan saya melakukan tindakan metode batu efektif. Saya akan memperkenalkan alat-alatnya terlebih dahulu. Yang pertama adalah handspoon, 4 wadah batu efektif, dan air hangat, masker. Sebelum melakukan tindakan, kita harus mencuci tangan terlebih dahulu. Baik, kita akan langsung ke pasien. Pagi Ibu, pagi. Perkenalkan, saya perawat luka yang bertugas di ruangan mawar pada pagi hari ini. Sebelumnya, maaf, nama Ibu siapa? Tina. Ibu Tina, saya akan melakukan tindakan batu efektif yang bertujuan untuk mempertahankan kepatenan jalur nafas. Apakah Ibu Tina bersedia? Baik Ibu. Yang pertama, saya akan memperbaiki posisi Ibu. Posisi Ibu harus duduk tegap ya Bu. Ibu, maskernya boleh dilepas dulu. Ibu minum air panasnya terlebih dahulu. Baik Ibu, Ibu bisa menarik nafas sebanyak 2 kali dengan tangan di sebelah kiri dada dan tangan sebelah kiri di tarik nafas. Tarik nafas. Saya akan melakukan tindakan batu efektif. Sebelumnya saya akan mencobakan ini terlebih dahulu. Tarik nafas, Ibu bisa melakukan apa yang saya contohkan dari tindakan tadi. Tindakan sudah selesai, saya akan memperbaiki posisi Ibu kembali ya. Tindakan sudah selesai, saya pamit undur diri ya Bu. Setelah selesai melakukan tindakan, kita membawa hasil batuk pasien ke labor.